Kecamatan Nguling merupakan daerah perbatasan Kabupaten Probolinggo yang cukup padat dengan jumlah penduduk sekitar kurang lebih 351.421 yang memiliki pusat kerumunan cukup banyak, contohnya pasar, sehingga memiliki wilayah yang dikategorikan sebagai basis TBC. Sedangkan untuk TBC di wilayah kerja Puskesmas Nguling masih menjadi permasalahan serius yang harus ditangani secara intensif. Angka penjaringan suspek masih rendah karena penjaringan pasif dan keengganan masyarakat diperiksa yang disebabkan adanya stigma buruk dan diskriminasi TBC. Maka timbullah resiko penularan tinggi, kesembuhan rendah dan pengobatan gagal karena kontak TBC belum terjaring. Keadaan TBC di Indonesia dalam pengendalian TBC menjadi komitmen global di mana Indonesia menempati urutan kedua dengan jumlah penderita TBC terbanyak di dunia. Awas Gesaduk adalah inovasi yang bertujuan untuk meningkatkan pengendalian penyakit TBC di wilayah Kecamatan Nguling melalui strategi Gercap Om, yaitu gerakan bersama masyarakat, cepat pengendalian TBC, obati sampai sembuh, sehingga masyarakat Indonesia bebas TBC. Gesaduk, awali pencegahannya, siap tanggap penyakitnya. Gerakan bersama masyarakat, batuk bisa diobati sampai sembuh. Tos TBC